Slipknot zwrócił na siebie uwagę za sprawą debiutu. Jednak silna presja nałożona na zespół podczas prac nad nowym albumem zaprowadziła ich w bardzo mroczne rejony, czego wynikiem stał się chyba najbardziej kluczowy album w ich karierze, czyli Slipknot Iowa. Iowa, nazwa albumu, pochodzi od rodzinnego stanu członków zespołu, który to uważają za jedno z największych źródeł inspiracji. Po świetnie przyjętym debiucie oczekiwania wobec kapeli były tak duże, że spowodowały wewnętrzne napięcia w zespole, który to później członkowie określili za jeden z najcięższych okresów w ich karierze. Mimo trudności w sierpniu 2001 roku wychodzi album Iowa, który okazał się olbrzymim sukcesem, debiutując w wielu krajach w pierwszej dziesiątce list przebojów. Album jest pełen wściekłości, porusza takie tematy jak gniew, odrzucenie psychiczne, rozdarcie. Wobec tego zawiera dużo przekleństw, za którymi to, jak wiemy, nie przepada tak dobrze ułożony i grzeczny algorytm YouTube'a. To 14 przesiąkniętych przemocą brutalnych ataków, których siła jest porównywalna z mocą Mike'a Tysona z lat młodzieńczych. Album głównie jest zaliczany do nu metalu, ale mamy tutaj wpływy thrashu, industrialu, a głównie słychać death metal, który spowodował, że inne zespoły mogły się przy tym nakryć nogami. Sam pamiętam pierwsze wrażenie z odsłuchu. Byłem w szoku. Zespół nie poszedł w komerchę i w stosunku do pierwszego wydawnictwa jeszcze bardziej zbrutalizował swoje brzmienie, co zasługiwało na podziw i pełen szacunek. Dzięki temu ten krążek w tak zwanym mainstreamowym metalu stał się jednym z najbardziej gwałtownych i wrogo brzmiących albumów historii. Jak określił perkusista Joey Jordison, w momencie nagrywania zaczęła się wojna i to słychać. Ta wściekłość jest obecna w każdej minucie. Chłopaki z furią wyrzucali cały ten szlam będący gdzieś w środku. Nagle stali się mega gwiazdami, a życie krążyło wokół używek, pań o lekkich kręgosłupach moralnych, bez głębszej idei i sensu. Pojawili się ludzie chcący ich wykorzystać, problemy psychiczne, czyli życie jak w szambie. Tę całą frustrację opisali w muzyce oraz w tekstach. Corey nawet podczas nagrywania ostatniego kawałka rozebrał się, pociął, aby wokal brzmiał bardziej autentycznie, a pod koniec się zżygał. To wszystko pokazuje, jak mroczna i objechana jest to płyta. Ten album to tygiel miażdżący, gitar gęstego basu, podwójnej stopy oraz różnego rodzaju perkusjonaliów, z których to znany jest przecież zespół. Nie zapominajmy również o wokalach, które przechodzą od gardłowego warkotu poprzez wrzaski do czystego śpiewu, którego na albumie jest więcej niż na debiucie. Oczywiście sporo też jest elektronicznych, DJ-skich popisów. To są składniki ich muzycznego przepisu, a przekaz jest prosty. Slipknot nienawidzi siebie, ciebie, społeczeństwa. I kto za to płaci? Pan płaci, pani płaci. Właśnie społeczeństwo. Album, jak to w nu metalu bywa, pozbawiono solówek. Główny nacisk położono na masywny rytm oraz to charakterystyczne brzmienie wykreowane przez Rossa Robinsona, czyli ciężar. Większość utworów oraz tekstów na płytę napisali Jordison wraz z Grayem. Ciekawostką jest to, że dwa nagrane na nowo utwory, Gently i Killers Are Quiet, pochodzą z ich albumu demo, czyli Made Fit, Kill, Repeat, oczywiście z tekstami dostosowanymi do nowej płyty, a drugi utwór to właśnie Iowa. Ten wydany ponad 2 dekady temu album nadal robi wrażenie. Wydaje się być ich najważniejszym i najlepszym dziełem, pełnym wściekłości, furii i zła, ale z satanizmem nie ma nic wspólnego, co jednak mogą sugerować teksty oraz niektóre tytuły i okładka. To jest zło fizyczne, załatwiające swoje ciemne sprawki na pięści, a potem plujące z nienawiścią tobie w twarz. Taka to jest ta płyta, chuligańska. To posłuchajmy teraz fragmentów tego mózgojebnego wyziewu. Album rozpoczyna się utworem 515, a w zasadzie krzykiem Sida Wilsona na wieść o śmierci dziadka. Jest on ostro zniekształcony i samplerowany, po czym znika pod wpływem chaosu jednego z najlepszych utworów Slipknota, czyli People Equal Shit. To dzika wręcz dźwiękowa przemoc o mocy Slayera. Powtarzający się refren pluje w twarz. Corey wrzeszczy, że ludzie są dla siebie największym wrogiem. Marnują wszystko, niszczą świat, doprowadzają do upadku cywilizacji. Ludzie równa się gówno. My Plague to najbardziej melodyjny utwór na płycie, ale również cholernie wściekły i nienawistny. Refren jest zaśpiewany czystym wokalem, zaś rytm jest połamany z ciężkimi gitarami, a pod koniec występują samplery. Kawałek został nominowany do Grammy 2003 oraz znalazł się na ścieżce dźwiękowej do Resident Evil. Wezmę i sięgnę po kęs gówna, którego ty nazywasz sercem.
The Heretic Anthem zaczyna się robotycznym odliczaniem do 1, z czego 6 zostaje powtórzone 3 razy jak należy. To kolejny megahicior zespołu z wyraźnymi wpływami death metalu. To słowa pieprzcie się skierowane do przemysłu muzycznego, który chciał ustawić zespół. Mega brutalny, szaleńczy, pełen furii wyziew. Jeśli ty jesteś 555, ja jestem 666. I na koniec proponuję Left Behind. Był to pierwszy singiel z płyty. W sumie jest to najbardziej radiowy utwór, ale nadal nie jest to popowa piosenka. Cała masa wściekłych wokali mieszających się z czystym śpiewem. Połamane rytmy oraz niezrównoważone riffy. Mogę cię usłyszeć niczym Ducha Świętego oraz zabić, jeżeli podejdziesz za blisko. Czas zobaczyć okładkę i wkładkę. Front płyty zdobi głowa kozy, która miała na imię Eeyore, czyli po naszemu kłapouchy. Jest ona umieszczona na srebrzystym tle, na niej czerwony tytuł albumu oraz nazwa zespołu. Trzeba przyznać, że jest to jeden z najlepiej wydanych albumów. Na pierwszej stronie wkładki widnieje martwy gołąb na pomarańczowym industrialnym tle. Jakieś równania i tekst do fanów. To all maggots around the world, thank you for your support. Wkładka również zawiera pergaminową wrzutkę, na której są umieszczone kozackie foty członków zespołu poprzecinane technicznymi liniami, a obok chłopaków teksty utworów. Dalej zdjęcie zespołu na zielonym tle w białym kółku z tekstem No one equal safe. Dalej informacje o albumie, producencie, gdzie i kiedy nagrano album, adresy www, adres do zespołu, managementu i tym podobne. Po drugiej stronie psychodeliczne zdjęcie kozy, dalej lustro, w którym może się przejrzeć fan Slipknota, czyli Maggot. Dalej okładka. Na srebrnej płycie CD na fioletowej 9-ramiennej gwieździe wydrukowano fragment tekstu utworu Iowa. Na zamykającej pudełko stronie na srebrnym tle widnieje czarny zarys kuski, która nie skakała, tytuły utworów, hologram, producenci oraz logo i adres Roadrunnera. Nie odchodząc zbytnio od pierwszego albumu, Slipknot stworzył swój niekomercyjny, gniewny sound, który rozwinął ich styl oraz trafił do słuchaczy. Maski, kombinezony, cyfry zamiast imion dały poczucie przynależności do pewnej odrębnej grupy, do grupy, która znalazła swoją wściekłą muzykę, którą mogła zamęczać wszystkich wokoło. A teraz zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!